Estamos aquí en una avenida muy concurrida donde la gente siempre viene a comer rico. Es la avenida Arancota y acá se encuentra este muy buen restaurante La Fogata. En esta oportunidad nos van a preparar algo muy riquísimo para todos ustedes. Vamos a verlo. Bueno amigos, ¿qué tal? Nos encontramos el día de hoy en La Fogata Multieventos y el día de hoy nuestra amiga Shirley, ¿cómo está Shirley? Nos va a deleitar con la preparación de un riquísimo cuy chactao. Shirley, cuéntame, a ver, ¿cuáles son los ingredientes para que nuestro cuy salga delicioso? Le vamos a echar el ajito que da un rico sabor al cuy, la sal, el limón que le pone crocante al cuy. Es cierto que el limón lo deja crocante, ¿verdad? Y el limón ahorita nos vas a enseñar en qué momento preciso debemos echarle limón, porque creo que ahí está el secretito, ¿verdad? Claro, en el momento. Y el comino. Comino, muy bien Shirley, a ver, enséñame a preparar este riquísimo cuy al estilo La Fogata. Vamos a empezar. Primero le echamos la sal. Sal al gusto, ¿verdad? Un tantito, de acuerdo a cómo coman, ¿no? Las personas que lo van a consumir. Ahora, ¿qué sigue? El comino. El comino es lo que le da el toquecito. Claro, el comino y el ajito. Muy bien. Ahora, Ajito. miren, lo está untando muy bien para que todo tome sabor, ¿verdad? Claro, sí, todo tiene que tomar sabor. Cuycito. Y ese secretito que tienes para untarlo, mira, con los deditos, ¿verdad? Bien apretando. Para que entre adentro el sabor. Y el limoncito un poquito acá para que le dé el toque. ¿Siempre el limón es al final? Sí. Esto casi limón no le echo. Donde le echo limón es en el cuerito. También, para que salga más crocante. Sí. En el cuerito es la que tiene que tener. Y el cuy debe estar bien sequito, soleado en el sol para que salga bien crocante. Ya saben, el secretito es que esté bien en el solcito antes de prepararlo, ¿verdad? Sí. Y en el cuerito un poquito de sal también. Junto con el limón. Junto con el limón. Ya está. Y ahora, ¿qué sigue? Lo más rico, cuéntanos qué sigue. Ir a freírlo al sartén para que salga todo crocante. Muy bien, entonces en este momento lo vamos a llevar al cuisito, a la sartén para que salga recontra crocante, tal como nos lo dijo Shirley. Vamos a la sartén entonces.
Ok, amigos, ya está listo nuestro riquísimo cuy chactado que hoy día vamos a disfrutarlo aquí en La Fogata, Salón Multieventos. Teresita, lo que más te gusta. Lo que más me gusta, venir a disfrutar aquí en La Fogata, claro que sí. Y además de todo, que no solamente ofrecen cuy chactado, ¿verdad, Miguelito? Sino que tienen una variedad de platos como son almuerzos típicos y también lo que son recepciones. Así que los que deseen también, en breve les vamos a dar el número para la reservación. Claro que sí, contamos con pantallas gigantes como ustedes lo pueden ver. También tenemos un escenario muy bonito. Van a venir grandes artistas poco a poco aquí a La Fogata y nosotros vamos a disfrutar y vamos a estar acá también grabando a los grandes artistas que poco a poco van a venir llegando aquí a La Fogata Salón Multieventos. Estamos ubicados en la avenida Arancota sin número, al lado de un restaurante que se llama, lo vamos a decir, El Calicanto. Al costadito del restaurante Calicanto, el ex Rocoto, aquí está ahora La Fogata, una muy buena opción para toda la gente arequipeña que quiera disfrutar de la gran comida arequipeña. Y además, Miguelito, también les tenemos algo que decir muy importante, que están atendiendo de lunes a domingo. También están ofreciendo los menús que están riquísimos, una carta de almuerzo riquísimo, de chaque, caldo de lomos, comida arequipeña muy deliciosa que pueden venir ustedes a disfrutar aquí en familia el fin de semana o si no de lunes a viernes también, ¿no? Tienen bastantes opciones para escoger. Claro que sí, con grupos musicales en vivo. Tienes una recepción, un cumpleaños, un matrimonio, lo que usted desee. Los ambientes son muy bonitos, muy agradables. Estamos para servirles. El número telefónico, Teresita. El número telefónico se los brindo en este momento. Es el 959259222. El siguiente es 974436923. Y el último 920023095. Cualquier reservación, cualquier duda que tengan ustedes acerca del alquiler de este maravilloso local, pueden llamar a esos 3 números, y no también acercarse aquí en la avenida Arancota. Es un lugar súper conocido para que puedan disfrutar ustedes en familia y sobre todo el máximo de La Fogata Multieventos. Restaurante Salón Multieventos, La Fogata. Ahora sí nos toca devorarnos nuestro riquísimo cuy. Sí, es momento de comer. ¿Para ti, para mí? Para mí, todo para mí. Así que para los llevo dos. yo, no lo voy a compartir, así que me lo llevo, Miguelito, te voy a dejar el huesito. Okay, ya saben, La Fogata.